Мудар кога кӀал доал, дий хьона. Машар хургбола хӀама аргдар аз, машар хургбола хӀама да са хьакъехьа, сога хаьттача са хьакъехьа, дий хьона. Машар хургба шорттига, дий хьона, иман, сабар, сабар де, дий хьона, шорттига, дий хьона, шоашта юкъе тӀужа вола, пхи къонах хьахержа, цу юкъе юрист хилийта, цу юкъе, дий хьона, Ӏалам саг хилийта, цу юкъе, дий хьона, кераста дийша саг хилийта, цу юкъе, дий хьона, нах лоархӀаш вола саг хилийта, диъ-ялх къонах. Постоянное взаимодействие орган, государственный орган управления власти яхаш йола. Иштта, дий хьона, цхьа орган хьаеш шоай, дий хьона, паччахьаца дагабоалаш, цун оагӀув хьалаьце тахан, цо даь долча хӀаман дӀанийсдаь, хӀанзчул тӀехьа хургйолаш йола любой спораш, кхыдараш, нийсача наькъа тӀа йоаккхаш, бакъахьача новкъа тӀа йоаккхаш, дӀадахар дехаргдар-кх аз. ХӀана аьлча, тӀаккха аргдар вай, Даьла веннар, вай къам, дий хьона, сий долаш да, вай къам дена долаш да, Даьла веннар, хьавӀашагӀкхийтар, Даьла веннар, шоашта кхийтар аьле аьлар, Даьла веннар, къонахий санна вӀашагӀкъаьстар уж, хоза шоай цхьа орган хьае, хоза шоай барт бахьа шоай паччахьаца, къинтӀера а баьнна, хоза шоай дӀаю, дий хьона, эгӀазло дӀа а яьккхе, дегаш хьа а даьсте. Хоза дӀаю безар уж гӀалгӀай къам, массаза хинна дена долаш, сий долаш, хьа а баьхкаб, тахан ба, хургба.